Leej twg tshawb pom kuv cov video, yog tias leej twg nyiam raug lawm, nej pab kuv nias lub liab liab ntawm no tag, tawm plaws kiag lub tswb tom ntej, nej ho nias kiag lub tswb tom ntej, nws muaj kiag ob nplais dub dub li no ces thaum twg kuv tso kuv cov video tshiab tuaj ces nws thiaj tawm plaws kiag rau ntawm nej lub xov tooj ces nej tau ntsia thiab tau pom kuv cov video tshiab mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no rov qab los qhia ib zaj me khawv koob txuas ntxiv tom no. Es zaj khawv koob no nws yog zaj uas tshuab kub nyiab. Yav tag los kuv kuj qhia ib zaj tshuab kub nyiab thiab, tab sis zaj no nws kuj zoo ib yam thiab. Hais qhov zoo mas nws zoo ib yam, kuj zoo, ua tau zoo ib yam thiab xwb. Yog tias leej twg tsis xav kawm zaj ua ntej uas kuv qhia ua ntej ntawd no, ho los kawm zaj no, zaj no kuv yuav tsis hais, kuv tsuas sau ntawv rau ntawm no xwb es nej thov zam txim pub kuv thiab kuv tsis hais na. Kuv sau ntawv rau ntawm no. Yog tias leej twg txawj lawm ho thov zam lub txim pub kuv thiab qhia kuv mus ntxiv. Yog tias leej twg tsis txawj no ho los nrog kuv koom kawm khawv koob mus ntxiv lawm yav tom ntej kom peb Hmoob tsuas muaj vam meej. Nej, kuv tsuas sau ntawv rau ntawm no xwb, nej kawm nej mam nyeem ntawv na. Es kuv yuav qhia kev siv. Kev siv mas koj yuav ib tug xyab os. Zaj no tsis zoo li zaj yav tag kuv qhia ua ntej ntawd na. Zaj no nws yuav ib tug xyab. Koj yuav ib tug xyab, koj muab ib tug xyab los, koj hlawv zoo zoo cig liab liab ces koj ua kiag rau xwb. Thaum koj ua, koj muab kiag tus xyab ntawd coj los yom kiag rau qhov chaw koj kub nyiab na, qhov kub nyiab no, qhov chaw kub nyiab os, kub nyiab tej os, dej kub hlab os, li ntawd tej na, koj ua kiag rau xwb, koj yom kiag rau ces koj hais kiag zaj khawv koob no, es kuv sau ntawv rau ntawm no, kuv yuav tsis hais na, kuv sau ntawv rau no nej mam nyeem xwb. Kuv ntshai ib tsam kuv hais ces nej ho ib txhia ho mloog tsis tau thiab, kuv tsuas sau ntawv rau ntawm no xwb. Nej hais kiag zaj khawv koob no tag ces nej ho tshuab kiag rau ntawm qhov chaw kub nyiab ntawd. Koj tshuab kiag tag ces koj ua li ntawd xwb. Ces koj ua li ntawd peb lwm na, koj ua peb lwm tshuab peb zaug. Koj muab kiag koj tus xyab ntawd koj kuj taws koj rau ntawd xwb na yom. Ces koj ho hais kiag zaj khawv koob no, hais kiag tag nrho ces koj ho tshuab kiag ib pas rau. Koj hais kiag tag nrho ces koj ho tshuab kiag ib pas rau. Koj ua, hais kiag tag nrho ces koj tshuab kiag ib pas rau xwb. Ua li ntawd peb lwm, koj ua peb lwm, zaj khawv koob koj hais peb lwm tshuab peb pas no. Ces kuv qhia li no ces nej yeej nkag siab lawm. Nej tsis nkag siab no ho sau ntawv tuaj rau kuv, sau ntawv rau sab hauv tuaj rau kuv na. Ces zaj khawv koob no nws tsuas ua li no xwb, uas yuav yooj yim xwb. Es kuv tsis hais zaj khawv koob es nej zam lub txim pub kuv, kuv tsis hais zaj khawv koob, kuv tsuas sau ntawv rau ntawm no. Kuv ntseeg tau tias sau ntawv nws hais tau, nej nyeem tau meej dua li os kuv hais. Kuv hais ces nej muaj ib txhia ho mloog tsis raug lub suab thiab no ces kuv ho sau ntawv xwb, nej zam lub txim pub kuv thiab. Hais li no, nej nco ntsoov hais tias khawv koob nws tsuas hais ib pas xwb. Kuv yeej qhia ntau zaus lawm, khawv koob nws tsuas hais ib pas nkaus xwb na, ib pas nkaus xwb. Es nej hais tsis tau ib pas ces nej ho ua kiag hloov kiag ua ob pas, ua ob pas xwb, tsis txhob pub muaj peb pas li. Koj tsuas ua ob pas xwb. Ua tau ib pas ces haj yam zoo rau koj. Ces kuv yeej hais ntau zaus lawm, nej yeej yuav nkag siab xwb. Es nej khawv koob nej kawm tau nej tsis txhob mus khav theeb ua dog dig na. Tsis txhob tias khawv koob mas koj kawm tau mas koj tsis txhob tias koj txawj heev no, koj li no mas tsis zoo na. Ces koj tsis txhob hais tias khav theeb ua dog dig. Koj kawm tau los koj zais rau koj lub siab, koj tsis txhob qhia tawm. Thaum twg muaj ib tug neeg uas zoo li ntawd lawm, koj thiaj li tau muab coj los siv. Muab coj los siv, lawv pom, lawv pom ces lawv yeej paub tias koj txawj lawm. Koj tsis tas tias mus khav theeb tias mus ua dog dig li no na. Ces thaum lawv paub tias koj txawj lawm, lawv tuaj los koj, lawv raug li no ces lawv tuaj ces koj ua ces koj tsis txhob ua yuav nyiaj, ua yuav nyiaj mas tsis zoo na. Es koj ua dawb xwb, koj ua li no mas tsis zoo na. Es zaj khawv koob, yog tias koj ua li no ntau lawm no ces zaj khawv koob tsis leej rau ntawm koj lawm. Ces koj tsis txhob mus khav theeb ua dog dig, mus ua yuav nyiaj. Khav theeb mas tshwj xeeb tshaj plaws yog qhov khav theeb os. Qhov khav theeb mas tsis txhob khav theeb ntau na. Kuv yeej ntseeg tau tias leej twg los kawm lawm yuav tsum ua raws li kuv cov lus hais no. Es nej nyaj nej yeej yuav nkag siab zoo rau kuv lawm. Es kuv tsuas hais los li no, nej nco ntsoov na, nej tsis txhob mus khav theeb ua lwm yam tsis zoo, tsuas tias tsis zoo xwb. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog qhov khav theeb na. Qhov khav theeb mas yog qhov koj txawj khawv koob lawm tsis txhob mus khav theeb os. Ua li no tsis zoo kiag na. Hais li rau nej paub thiab ua yuav nyiaj nej tsis txhob ua yuav nyiaj, ua dawb xwb. Koj ua dawb ces koj ntuj yeej ntsia pom, ntuj ntsia pom koj hais tias koj yog ib tug neeg ncaj ncees, luag muaj lub koob hmoov rau koj, ces koj tau zoo. Tsis txhob hais tias mus ua khav theeb ua dog dig, thiab tsis txhob mus ua yuav nyiaj. Koj li no tsis zoo na. Ces zaj khawv koob no kuv tsuas hais li los xaus li no xwb. Es nej yuav tsum nco ntsoov kuv cov lus kuv hais no na. Nco ntsoov mas nco ntsoov tiag os, tsis txhob, nej cov kawm khawv koob yuav tsum mloog luag tus xib fwb qhia cov lus thiab tsis txhob mus ua yam ua dog dig tsis zoo. Ces kuv tsuas hais los xaus li no, yim hais ntau ces yim muaj xwb ces kuv yuav xaus li no na. Es nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj video tshiab lawm yav tom ntej na. Ua tsaug.